Hello, haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le, chehˇ sha chehˇ awˬ laˇ le. Ngaˬ Facebook hk'aw lo taˆ la leh, awˬ g'aˇ maˇ piˇ daꞈ ve awˬ yanˇ hk'a cawˇ mawˬ peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a cuˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le, chehˇ sha chehˇ awˬ laˇ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw chehˇ sha chehˇ awˬ le tehꞈ, teˇ hkui teˇ hkui na ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh le, teˇ miˬ le le, teˇ kaˬ teˇ ti le le lo htawˇ kaꞈ, a naˍ lonˉ naˍ beuˬ lonˉ COVID-19 chi ve htaꞈ pa taw leh le, chaw maˇ chaweh g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve, chaw maˇ chaweh ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'a tawˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Teˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo le, awˬ hinˉ g'aˇ awˬ hinˉ g'aˇ hk'e ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo tawˆ k'ai chehˇ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ htawˇ kaꞈ le, chehˇ sha chehˇ awˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh na laˇ ve chi awˬ hk'e leh le, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ co-e chi awˬ hk'aw lo hk'e leh le, aˉ nyi hk'awꞈ paˉ lo k'o hk'e leh, awˬ daꞈ daꞈ chehˇ a ve mawˬ aˉ ve kaꞈ chi hk'awꞈ paˉ lo k'o maˇ k'awꞈ chehˇ a laˇ-o ve le. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, aˉ lawꞈ lehꞈ teˇ geh awˬ chawˇ paˆ meuˍ daꞈ aˉ ve kaꞈ, yaꞈ nyi k'o, maˇ chehˇ-o ve chaw htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'a k'oˆ ve law k'o hk'e leh, Awˬ pa G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hpehˇ taˍ laˇ sheˍ le, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e hpehꞈ htaˇ leh ngaˬ hui teˇ nyi Awˬ pa ngaˬ hui htaꞈ kuˬ hk'awꞈ veu laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh teˇ pawˆ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ aˉ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ loˍ ve naˉ. Maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ hk'oˆ ceh tiˉ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ heˆ le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ htaˇ dawˇ hpfuhˆ ve chi awˬ hk'e leh le awˬ bon maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ leh le, maˇ k'ai cawˇ ve awˬ ti lo maˇ k'ai leh, k'ai cawˇ ve awˬ ti lo k'ai chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ htaˇ leh, ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ bon cawˬ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngeh chaweh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, shawˉ pawˍ awˬ pon nyi ma taˆ uiˍ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui tawˇ naˉ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 27 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Liꞈ hpu taw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon nyi ma taˆ uiˍ. Yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ awˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ ce. Yoˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh le, nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ ve awˬ ti lo G'uiˬsha hpehˇ a laˇ ve k'o le, nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ ve, nyi ma uiˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ ve awˬ ti lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh a laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh le, nyi ma uiˍ chehˇ ve, nyi ma heh chehˇ ve, nyi ma mvuh chehˇ ve le, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ loˍ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ maˇ loˍ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ loˍ. Ngaˬ chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ cawˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve, teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ te puiˉ ve k'oˆ leh le, a shu yawˇ cheuˬ yawˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuh la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ loˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ maˇ loˍ, G'uiˬsha g'aˇ peu kuiˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ tehꞈ dawˇ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui ve cuˇ yiˍ aꞈ cuˇ leh yawˇ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ cuˇ leh le, yaꞈ nyi yawˇ hui ve a shaꞈ chi ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui mawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a naˍ chi teˇ maˬ ceh tiˉ gaˬ la sheˍ le. Maꞈ lonˉ kaꞈ maˇ gaˬ la sheˍ. A naˍ naˍ beuˬ chi teˇ maˬ ceh tiˉ gaˬ la sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo lehˬ, chaw teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ ma hk'awꞈ ma tawˆ k'ai chehˇ ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo lehˬ, teˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo chaw awˬ hinˉ g'aˇ hpaˆ awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ tawˆ k'ai chehˇ ve. Chi hk'e te tawˆ k'ai chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ-a, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ maˇ g'a te leh tawˆ k'ai taˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e te tawˆ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai a paˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma maˇ uiˍ uiˍ te leh kaꞈ tawˆ k'ai a ve chaw cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui awˬ g'aˇ teˇ geh yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve chaw le, shehˆ ceuˬ hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon nyi ma taˇ uiˍ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma uiˍ gaˇ ve law k'o, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ-oˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, shawˉ pawˍ awˬ pon nyi ma taˇ uiˍ k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ taˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ laˇ paˍ kaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma uiˍ gaˇ ve law k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ awˬ pon nyi ma taˇ uiˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha k'oˆ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ. Yoˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ hk'aw hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ leh, ha lehˬ ha k'a le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh g'a ve, liꞈ hkawˇ k'a leh kaꞈ chiˇ mvuh g'a chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ tehꞈ k'oˆ ve laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui hk'aw hk'e hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ce. Chi htaꞈ pa taw leh shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ hui nyi ma taˇ uiˍ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ hk'e ve le. G'uiˬsha cawˬ hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ ceh piˇ laˇ ve k'o, a shaꞈ ceh teꞈ tcuh a laˇ ve, a shaꞈ ve shawˉ chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ laꞈ sheh hk'aw lo maˇ cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh tuˉ shuˍ a leh a shaꞈ teꞈ a ve, a shaꞈ chi ve cawˬ ngaˬ hui paiˍ a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ a ve maˇ heˆ. Hk'aw teˇ yanˇ leh G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ k'o, hk'aw teˇ yanˇ g'a tawˆ k'ai tuˬ ve le. Hk'aw teˇ yanˇ leh hk'aw teˇ g'aˇ lo G'uiˬsha haˉ k'awꞈ la-o mehˍ k'oˆ laˇ lo hk'aw teˇ yanˇ g'a tawˆ k'ai tuˬ ve. Nawˬ leh ngaˬ maˇ ve a shaꞈ awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ. Teꞈ ve tiˉ k'o, teꞈ tuˬ awˬ pon tiˉ k'o G'uiˬsha piˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ ve shawˉ awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ ve laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui shawˉ pawˍ awˬ pon nyi ma taˇ uiˍ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ ve pa taw nawˬ nyi ma uiˍ chehˇ laˇ. Shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ maˇ ve pa taw nawˬ nyi ma uiˍ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha tiˉ k'o teˇ naꞈ kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e leh nyi ma uiˍ ve, nyi ma uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, tuˉ shuˍ aꞈ nyi ma uiˍ a ve, awˬ tehˬ awˬ na shawˉ pawˍ tehꞈ k'oˆ ve maˇ mawˬ g'a ve le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve, luˬ ve sheˆ ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma uiˍ a k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ ga piˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui nyi ma uiˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ga laˇ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui nyi ma uiˍ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui nyi ma maˇ uiˍ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Le, chi teˇ hpaˍ na g'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ a cuˇ leh nyi ma uiˍ tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ awˬ le. Nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ sheˍ. Ngaˬ hui Yeˍraˍmiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 9 maˬ kaˇ naˉ 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ nyi ma uiˍ gaˇ ve k'o, Ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ cawˇ ve yoˬ ce. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve leh, ngaˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te ve yoˬ. Chi hk'e te tuˬ ngaˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ tehꞈ-o ve maˇ heˆ-oˬ. Teˇ kaˬ cawˬ sheˍ-oˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e caw shiˍ-oˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e caw shiˍ-oˬ le. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e caw meuˆ daꞈ chehˇ-aw le. Oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ shiˍ law k'o, oˇ ve teˇ ceuˬ awˬ pon nawˬ chi awˬ hk'e leh nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ ve, G'uiˬsha shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh le, G'uiˬsha htaꞈ g'a peu g'a va ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo chehˇ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha g'a peu g'a va puiˉ ve, chi ve G'uiˬsha shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ piˇ g'a ve le. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ co-e awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui maˇ miˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, bon kanˉ te paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ le, COVID-19 k'oˆ ve, COVID a naˍ chi ve htaꞈ cuˇ leh gu hk'awꞈ veu ve maˇ chaweh g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ miˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ taˍ leh kaꞈ le, a naˍ chi ve htaꞈ pa taw leh suh k'ai ve chaw shehˆ awˇ chi hpaˆ hk'e gaˬ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui shaˍ taˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve yoˬ, g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi a nyi sheˍ, shaˍ taˇ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi a nyi sheˍ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn ceh tiˉ g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui peuˬ taˍ ve le, peuˬ taˍ ve g'uˇ suhˍ htaˇ law k'o hk'e leh, Facebook hk'oˆ nyi ve maˇ k'oˆ le, shaˍ taˇ awˬ hk'aw nyi ve maˇ k'oˆ, ha lehˬ tuˬ ve le, pyawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ g'a mawˬ ve yoˬ. Laiˉ hk'oˆ taˆ leh nyi a kaꞈ le, ha lehˬ tuˬ ve laꞈ shawˍ awˬ htiˆ teˇ hpaˍ, ha lehˬ tuˬ ve laꞈ shawˍ ehˉ teˇ hpaˍ htiˆ hpoˆ a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ hk'e leh ha lehˬ tuˬ ve laꞈ shawˍ ehˉ htiˆ hpoˆ a ve awˬ ta le, chaw suh kui htiˆ hpoˆ a ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ g'a mawˬ chehˇ ve k'o, laiˉ hk'oˆ ca taˆ e ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh, dawˇ haˍ lawꞈ lawꞈ ve nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cuˇ leh kaꞈ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jaꞈ cuˇ leh kaꞈ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi maˇ miˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ hpaˍ hpaˍ a naˍ chi ve geh ve htaꞈ pa taw leh le, shiˉ yoˬ k'ai kaꞈ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ. Teˇ pawˆ a naˍ chi geh la ve htaꞈ pa taw leh awˬ tsuhˇ hpoˆ awˬ gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˉ g'awˬ maˇ g'a-oˬ le. Teˇ pawˆ shaˉ g'awˬ tuˬ ve oxygen tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇ haw dehꞈ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ca maˇ g'a-oˬ. Ca maˇ g'a k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ hui hpu maˇ cawˬ leh ca maˇ g'a ve maˇ heˆ. Hpu awˬ htiˆ pui cawˬ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ. Shaˉ g'awˬ tuˬ ve mvuhˇ haw maˇ lawꞈ, maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ law laˇ k'o, maˇ cawˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, maˇ cawˬ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ laˇ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. A naˍ chi ve gaˬ la ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui a naˍ chi ve htaꞈ mehˉ k'ai tuˬ ve naˆ tsuhˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui te maˇ g'a. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh te maˇ g'a ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ yawˇ hui cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ a naˍ chi ve htaꞈ mehˉ tuˬ na e tuˬ ve naˆ tsuhˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh le, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Cuˇ yiˍ htaꞈ nawˬ shiˍ ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ nawˬ cawˬ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'aˇ peu kuiˬ maˇ cawˬ, nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma uiˍ gaˇ ve k'o, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nyi ma uiˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, a naˍ chi ve htaꞈ pa taw hpoˆ dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a naˍ chi ve htaꞈ pa taw dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Haˍleˍluˇyaˇ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui ha lehˬ kuiˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, ha lehˬ kuiˬ cawˬ sheˍ, nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ sheˍ. A ma pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, a naˍ chi teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha chaw a naˍ chi ve htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ca ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ chehˇ ve, G'uiˬsha geh jiˆ loꞈ e leh bon lawˬ ve, chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ jehˬ awˬ hkuiˉ peuˍ teh leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ te aw laˇ k'o te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ ve le. Nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ ve. G'uiˬsha shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha yonˍ leh, G'uiˬsha g'aˇ peu g'aˇ va leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, a naˍ lonˉ chi teˇ hpaˍ gaˬ la k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ponˬ laˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, G'uiˬsha geh jiˆ loꞈ e ve. Chi htaꞈ pa taw leh, a naˍ chi ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ paˍ ponˬ piˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ a naˍ chi maˇ geh tehꞈ ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. A naˍ chi ve geh la k'oˆ htawˇ kaꞈ, a naˍ chi ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui suh ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. A naˍ chi ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ suh tuˬ ve kuˬ hk'awꞈ ve awˬ nyi maˇ gaˬ leh ngaˬ hui htaꞈ le, G'uiˬsha suh tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ law k'o, suh maˇ g'a k'oˆ ve a naˍ chi geh-oˬ kaꞈ, a naˍ chi geh-oˬ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ g'a suh ve tehꞈ dawˇ law k'o, maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ na g'a tuˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh le, a naˍ chi ve geh la-oˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu g'aˇ va leh G'uiˬsha geh jiˆ loꞈ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, suh law k'o kaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ suh ve k'oˆ ve chaw a naˍ chi htaꞈ pa taw leh ceh tiˉ suh ve maˇ heˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o suh ve. Tawˇ pa, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ nyi sheˍ. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, fawˉ mehˍ ve ciˍ yanˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ leh, tiˇ pehˍ gaˇ-oˬ ve le, tiˇ pehˍ gaˇ ve, naˬ tuˬ kaꞈ te g'a ve te piˇ ve, yawˇ awˬ hk'aw lo shaˉ chu lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la leh, yawˇ awˬ to paw law k'uˉ hpiˇ-ehˍ te leh naˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a naˍ gaˬ la puiˉ ve yoˬ, G'uiˬsha ve yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve law k'o, maˇ suh k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ awˬ to a naˍ lonˉ gaˬ la ve yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo le, awˬ leh meuˇ shaˉ chu lonˉ tawˆ ve paw law k'uˉ hpiˇ-ehˍ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ paˍ maˇ cawˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma taˍ leh kaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ paˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yawˇbaˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ hpehˇ baˬ le. G'uiˬsha yonˍ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ hpehˇ baˬ. A ma pa taw le k'oˆ k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ-a ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ-a ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ-a ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ-a ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh le, pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ shiˍ ve. Chi teˇ maˬ shiˍ ve pa taw leh Yeˍsuˆ geh jiˆ k'ai ve, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui paˇ lo hk'a jiˆ k'ai ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, naˬ ve gawˬ ve a naˍ hk'aw hk'e ve pfuhˇ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Nawˬ ve a naˍ awˬ hk'e leh chi hk'e teˇ yaꞈ, chi hk'e ve teˇ ceuˬ a naˍ hpehꞈ ve pa taw leh, chi teˇ yaꞈ ngaˬ gu na-e maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˆ shawˆ ve a sho piˇ ve maˇ cawˬ jaw taˉ. Aˬ htoꞈ ma ve a naˍ pfuhˇ laˇ kaꞈ pfuhˇ laˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a na-e ve, a naˍ oˇ ve g'a tawˆ k'ai ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve, Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu maˇ g'a ve a naˍ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw hk'e leh G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ na g'a leh shiˍ leh G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha g'a peuˬ g'a va ve, oˇ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh le, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ lo le, G'uiˬsha htaꞈ g'a peuˬ g'a va ve htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ ve, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e awˬ pon ngaˬ hui ve co ha htawˇ kaꞈ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha gu a laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ca chehˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw nyi ma uiˍ kuiˬ cawˬ sheˍ ve, dawˇ law kuiˬ cawˬ sheˍ ve, chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ngeh chaw g'a piˇ laˇ gaˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kanˇ paˆ aˉ yaˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve nyi hk'aˇ suh kuiˬ leh ngaˬ hui ve nyi ma uiˍ kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, shawˉ pawˍ awˬ pon nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh nyi ma taˇ uiˍ. Shawˉ pawˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ hui nyi ma uiˍ gaˇ ve law k'o, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw nyi ma uiˍ-oˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ-oˬ. Ngaˬ htaꞈ g'aˇ peu g'aˇ va ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw nyi ma uiˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ le ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ k'o, shawˉ pawˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ, maˇ mawˬ g'a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ kuiˬ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'e leh, gaˬ la ve pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e ngeh chaw g'a piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo caˉ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ co co naꞈ piˇ-oˆ. A menˬ.